Conformemente, come già deto dal ingegnere, dal signor sindaco, al PUT